Sa mga pangyenot na istorya, lampas 300,000 pesos na kantidad ng iligal na droga na kumpiskar sa Camarines Norte. Department of Trade and Industry nagpaluwas na ng price guide para sa Noche Buena products. Calamity loan na sin 13-month advance pension pig-uuprisir kan SSS. Piling hubines sa Albay nagpaseerarom sa Youth Leadership Summit. As in bistuhon ang naging angat sa Be Responsible poster as in slogan making contest kan DA Bicol. Maray na hapon, Biyernes, Nobyembre 25, taong 2022. Uninan mga istoryang tatak Bicol. Madadangugman ang mga istorya ini sa 88.7 Radyo Uragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Uragon Legazpi. Lampas 300,000 pesos na kantidad ng iligal na droga na kumpiskar sa nagpositibong operasyon sa Camarines Norte. Duwang target sa operasyon, arestado. May report si Nomer Corporal. Karsel ang bagsakan duwang persona na target sa ikinasar na bypass operation kang Paracali Municipal Police Station. Magalas 9 kasubanggi sa Purok 7 Barangay Bagumbayan, Paracali, Camarines Sur. Daina pinangaranan ang duwang suspect na sarong 33 anyos na babae, asin konsideradong high-value individual kan PNP. Dangan ang kaiba na 33 anyos na saruman subot na minero. Base sa investigasyon, haloy ng tulak ng droga ang mga suspect sa banwaan. High-value target po talaga ito kasi ito po talaga ay masagal namin ng ating droga pag-maintain natin. Na kung saan po itong babae po na ito talaga ay alam niyo po, kung kumukuha pa siya ng Cebu sa Metro Manila, ayon po sa kanya, kapag na-interview niyo po siya, talagang kumukuha siya ng Cebu sa Metro Manila pa at binadala po niya sa Paracali at binibenta po. Nakuha sa posisyon ka mga sospek ang 33,000 pesos na budel money asin 10 silyadong plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu na may gabat na 50 gramo asin may street value na 340,000 pesos. Paalala po ng kapulisan po sa bayan ng Paracali ay tumigil na po tayo dito. Tumigil na po kayo sa mga ganyang gawain kasi wala po kayong ganang pagkatong patutunguhan at hindi po kami titigil. Hanggat may natitira po sa inyo, uubusin po namin kayo at papakulong po namin kayo. Nasa kustudiya na kang Paracali MPS ang mga sospek asinampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal. DTI nagpaluwas na nin price guide para sa Noche Buena products. Ahensya may pagirumdum urog na sa mga tindahan. May report sila Arnie Miranda. Amay kasubagong aga nasa grocery section na kandakulang mall na ini sa Legazpi si Nanay Rosemary. Pigpupuon-puunan niya na kaya daan pamamakalin pang Noche Buena. Antisipado niya kaya na magkakaigwanin pag-umento sa presyo ka Noche Buena products. Very common naman yung spaghetti, lumpia, mga kakanina lang siguro. Wala na siguro mga baked goods. Oo, sa asukal lang grabe na asukal. Atab man na namakal si Nanay Moyme kan sa indang pangkonsumo sa oral daw. Kasabay kay ni, pigihiling-hiling niya naman ang presyo ka Noche Buena products. Yung ibang pansalak baga sa mga salad, hindi ko na nilalagyan ng iba para makatipid. Kasuod kanipaluwas kan DTI Albay ang bagong price guide para sa Noche Buena products ngunya na Christmas season. Sigun sa Chief Trade Industry Development Specialist kan Consumer Protection Division na si Noel Bunaw, katuyuhan kan bagong price guide na maimpormaran ng publiko dapit sa presenteng presyohan kan Noche Buena products siring man na matauanin guidelines sa supermarkets sa bilog na probinsya dapit sa suggested retail prices o SRP na dapat nindang utubon asin ipautob. Giya po ini kan sa tuyang mga consumers sa pagbakal nila kay mga produktong ini siring man doon po sa mga supermarkets. Tanganin pong masunod man ninda po supig taong mga SRP.
Aminado si Bunaw, kadaklan sa mga Noche Buena products ngunya na taon ang nagkaigwanin pag-umento durante kan paglangkaw man kan presyo kan raw materials, imported and local raw materials as in packaging materials. Siring kan ham, 163 to 892.50 pesos, fruit cocktail, 56 to 288 pesos, pasta, 25.50 to 111 pesos, spaghetti sauce, 23.55 to 95.50 pesos, cheese, 54.35 to 371 pesos, sandwich spread, 26 to 252 pesos, asin queso di bola, nasa 199.50 to 513.75 pesos. Doon baga po sa mga pag-increase kay itong fuel cost. So, siring man po, so pag ano kang dollar, naka-apektar man po ito sa indang adjustment kayang indang presyo. So, basically, production... Dugang pa ni Bunaw, kada sima naman sindang nagkukondusir ni inspeksyon sa mga supermarkets. Nga ni masyerto kung nasusunodan sa indang pigpaluwas na SRP. Bali ma'am, lahat po ng price namin is naaayon sa DTI pricing. So every week po may audit sila and sine-check po nila lahat ng pricing namin. So far kay Tupaman po, Bicolon ko na nagsusunod po si LCC sa satuyang DTI pricing. Pagirumdum kan DTI Albay, antes bakalo ng produkto, hilingon muna ang expiration date as sina nakakaag sa resibo kung akmaan presyo kan binakal na produkto. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorny Miranda. SSS Legazpi padago sa pag-ako nin aplikasyon para sa calamity loan. May istorya si Mariel Lorenzana. Bentahe para sa 38 anyos sa sinanay Christy kan Legazpi City, ang pigo-opresir na calamity loan kan Social Security Office o SSS pagkatapos maglamas sa bagyong paeng sa rehiyon. Istorya niya, dakulang tabang anak ko sa loan para mapakaray ang sa indang harong. Huwag nahihirapan masyado pag may paabuto na maraot na panahon. Ako pang nahihirapan kaya gusto ko maka-avail po kay pandagdag po para sa pagpaayos kang arong. Dakulaw na ko pong pasalamat sa SSS na may offer po sindang arog kani ang benepisyong nakukuha. Ngunya na bulan kan puunan ang programa hulikan pagsasairarom sa rehiyon sa state of calamity hulikan bagyong paeng. Sigun sa tagapagtaram kan SSS, 20,000 pesos ang maximum na pwedeng mailon kan mga miyembros. Nakaipuan mabayadan sa laog nin 2 taon o 24 bulan. Nakatabang man sa ora ka na ngayon trabaho, makadagdag na sa budget sa may bulang-bulang ka nang makukuha. Gusto ko, maaraman ko na ang mga dapat na kairipuanan ko, na mga proseso bagang para makalaog na sa pensyon. Yan ang gusto ko para madali naman. Talampas na ako sa edad. Bukas ang SSS sa aplikasyon kan calamity loan sundo sa bulan ng Pebrero sa masunod na taon. Mientras tanto, katakod kan holiday season, pigo-opresirman kan opisina ang 13th month advance pension para sa mga senior citizens. Si Lola Amparo, saro sa mga nag-aprobitsyar kan programa. Reminder po sa satuyang mga members and mga pensioners na gusto pong mag-apply for the Calamity Assistance Package. Open na po ang satuyang opisina para mag-accept ng application for the Calamity Loan. Pwede po kamong mag-log on sa satuyang SSS website www.sss.gov.ph kasi through online ng application ng Calamity Loan. Sigon sa SSS, 2 pension ang makukuha ngunyan kan mga kwalipikadong pensioner. Hulita kasabay kan pagkuanin da ngunyan kan December pension, isasabay naman ang 13th month advance pension. Take note lang po katong sa indang date of contingency. Kapag ang date of contingency po from 1st to 15th day of the month, malaog po ini December 1, 2022. And kapag naman po ang date of contingency is 16th to the last day of the month, malaog po ini as early as December 2, 2022. Bukas ang 13th month advance pension sa 264,000 na aktibo asin kwalipikadong miyembro kan SSS. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Piling Hubines sa Albay nagpasairarom sa Youth Leadership Summit. Asin poster asin slogan making contest kan DA Bicol, ginibo sa Legazpi. Yan asin iba pang istorya
sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Insidente nin panhabon na itala sa Sangay, Camarines Sur. May report sila Arnie Miranda. Mantang nasa katahawan nin pagkaturog ang paratukdong si Anessa Sinita kan Villa Home Subdivision Barangay San Isidro Sangay Camarines Sur, inaprobitsaran man kan sospek ang tsansa na makapag-abon sa biktima. Kung sa inakuha kan sospek ang kantidad 40,000 pesos na laptop asin 12,000 pesos na cash alas 5 nin maaga kasuudma. Sigun sa Deputy Chief of Police kan Sangay Municipal Police Station na si Police Lieutenant Mark Espanya, tulos man sindang nagsagibo nin investigasyon, asin sa presente may pigbabantayan ng sospek. Mag-arrange ang sa iyang gamit sa loob kang harong. Talagang pinuntirya lang ma'am itong laptop niya, and then itong sabi daw may kwarta po duman. Ngunyan na may pigahapot-haputan na po kami sa Samuya ma'am sa part ng kang PNP Sangay. Ongoing po ang Samuyang follow-up investigation. Huli kan pangyayari, liwat na nagpagirumdum ang otoridad sa publiko, da ipagbayaan ang harong na burukas, urug na kun maturog o kun mahali man, mas marinang itugo nini sa kabisto. Ang mga lakninda, mga bintana, kasi minsan sa sobrang pagal po baga sa maghapon, katatrabaho, minsan nakakalimutan ta po bagang i-check yan, paturog na kita. And then, sa part man ma'am kang PNP ma'am, kami ma'am, maaraman ma'am kang mga sa barangay, sa kayan, especially yung mga duting barangay sa sa kasentrohan na nag-iikot ang pulis. Ano man po ang mahiling ng mga dai kanais-nais itong kakaiba, tulos-tulos po mag-ansinda, magpaabot po sinda sa mga ng impormasyon. Sa datos kanepatura, inian primerong insidente nin panghaabon sa nasabing lugar. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorni Miranda. Piling estudyante sa Albay nagpasairarom sa Youth Leadership Summit, padrino ang DepEd Albay. May istorya si Mariel Lorenzana.
Ngani maidokaran ang hobines kan sa indang mga diretsos asin iba pang importanteng giya sa buhay. Kasuba agong aga, pigkondusir sa Daraga National High School ang Youth Leadership Summit na pinanginotan kan Albay Provincial Peace and Order Council sa pagkikipagtabangan kan DepEd Albay, Philippine Army, Philippine Air Force asin Daraga Municipal Police Station. Kabali sa mga pigtukdo sa aktibidad ng Akta Republika 9626 o Anti-Violence Against Women and Children, Prevention of Substance Abuse and Drug Addiction, Violent Extremism and Insurgency Prevention, Mental Health Awareness, asin Adolescent Reproductive Health. Sigun kay Thalia Leonor kay kan DepEd Albay, obheto kan aktibidad na mataunan nin capacity building asin matokduan nin life skills ang sanggatos na mga estudyanteng nasa junior high asin senior high school sa nasabing eskwelahan. Bukod sa araw kaining mga activities na nakiki-interagency po kami sa mga PNP or NGOs, government organizations, igwa din po kami piga-apod na piga-integrate po sa curriculum mismo. Co-curricular, pwede po siyang sa academics po or mismo sa mga activities nila. Piga-insert po, so awareness kaining mga programang ini po. Para kay Technical Sergeant Sunny Abadgan Philippine Air Force, bentahay ng gad na sa amay na edad, naiedukar na ang mga hobines sa mga bagay na dapat igwasindang herarom na pagkaisi, arog kan mga kaaraman dapat sa violent extremism and insurgency prevention. Bigyan po ng information, awareness ang ating mga kabataan na kumbaga ay wag pong malinlang yung mga makakaliwang grupo. Kaya kami po ay massive po ang kinakandak namin ng mga information dissemination. Hindi lang po sa mga kabataan, kundi pati po sa mga barangay. Dati po ang kinikita lang namin ng mga target audiences yung pong mga estudyante. Kasi po ang estudyante po, ito po yung vulnerable na ma-recruit po ng mga makakaliwang grupo, itong mga communist terrorist group po. Para naman sa Daraga Municipal Police Station, bentahay ng gad ang nasabing aktibidad. Nagigiyahan kaya ang hobines pasiring sa maray na futuro. Tinawan man kita kay pagkakataon na i-present ang satuyang programa kan satuyang Chief PNP itong revitalized PNP Kasimbayanan na kung saan dapat igwang synergized collaboration kan satuyang kapulisan, satuyang simbahan, asin satuyang community. Apwera sa Daraga National High School, nagkapira naman na eskwelahan sa probinsya ang pigpasairarom kan grupo sa Youth Leadership Summit. Nakatalaan naman sa Desyembre 1, nagigibuhon ang parehong aktibidad sa Kamalig National High School. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Be Responsible poster as in slogan making contest kan DA ginibo sa syudad nin Legazpi. Sisayan angat aramon sa istorya ni Nomer Corporal. Gamit ang puting kartulina asing pangkulay, nagpatribayan ang 20 estudyanteng kabale sa ginibong poster and slogan making contest kang Department of Agriculture sa sarong dakulang mall sa syudad ning Legazpi. Saro sa mga kabali sa slogan making contest ang grade 9, asin 14 anyos sa Siguen Canicula, kang Malinaw High School. Sabi niya, maugma siyang ipahiling ang sa iyang tibay sa slogan making. Po ako nag-expect na manggana ako, basta po, nag-ibok ang best ko, ayan na po ito. Daimang pinalampas kang 21 anyos na si Orlan Martinez, kang Daraga Community College, na makabali sa kompetisyon. Poster making man ang sa iyang pigbalihan. Nag-inspire po sa akin sa pag-drawing kang ini, about sa organic agriculture po, na tiga-implement dito sa bansa ta. Tapos po, tabing mapakita ko po na na mas palawakan ta pa ang pag-implement ng organic farming dito sa Pilipinas po. May temang kompetisyon na Be Responsible, katakod kang National Rice Awareness Month na may ubetong matauan ning pagbisto ang sektor ning pag-uma sa reyon. Yung contest na to, isa itong information campaign, lalong-lalo na sa ating mga kabataan na mai-appreciate naman nila yung kahalagahan ng ating mga magsasaka at magkaroon din ng interest, lalong-lalo yung mga kabataan na kumuha ng kurso sa agriculture. Sa huri, si Orlan Martinez ang naging angat sa poster making contest, mantang si Jenalyn Maldo naman ang kampyon sa slogan making contest. Nakaresibi ang duwa ning cash prize as in certificate. Sa ring-saling event,
Yung first time ko lang po magsali dito. Nagasali lang po ako sa school po, sa mga pakonti sa school po. Sa ating mga participants, so nawa itong pagsali ninyo sa ating contest, so hindi lang yung mapakita ninyo yung inyong mga skills, yung inyong mga kakayahan, kundi maisapuso din nila kung ano ba yung nais na mensaheng maipahatid nung pagdiriwang ngayon, yung National Rice Awareness Month. Laom kang ahensya sa mga siring na aktibidad, maipahiling asin maitukdo sa publiko, urog na sa hobenes, ang importansya kan tamang pagkonsumo ning bagas. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asinyanan katiripunan kan mga istoryang tatak Bicol. 30 days na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!